أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Toi aijja uggwá sura, sura Tin, sura Tinor mani hoiyum, torjoma goijjum. Tura mura tofsirottún kessú ainnum. Ei sura ibá óiye de insanor, insan, cúdu musolman no, musolman, gair musolman, zeto dhoilla insan asé. Insanor mani zindigir uore, insanor mani akhlaki zindigir uore sura ibá. Insanore dui borat goríyore, ek borat gom, ek borat hóraf. Ei inor uore base sura ibá. Ibáre mani social science or maze golai faribo, sociology r maze. Ar religious to asé, Kuran hadis hóde in to mani religious elom. Ibá sociology r maze golai faribo, sociology r maze estemal gorí faribo. Kiyólla insan gom edde hóraf or, insan Allaye banaiye de yián, baade yar baade gom edde hóraf, inore Allaye forok gorí diye de yián. Te añí ene ei video in record gorí de, ede ulda fulda sodor bodor hotá no hoi. Educational, zeddur fari eddur educational, mani elmi kessú hotábattára hoóar kucíc gorí, ibá duniyabi elom óile ók, dini elom óile ók. Age surar torjuma gorí, Bismillahir Rahmanir Rahim. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. Tóile ibá óiye de sura, sura ibár maze Allaye fura insanor insaniyot, fura insanor insaniyotor mani both side, bad side de good side, duniyanor both side, side duniyan, mani insanor duni side, gom side o, hóraf side o, sura ibár maze golai diye. Yar baade biology. Biology r zibá niki zoology zibá asé, zoology r maze zibá niki abar Homo sapien or mani giya asé, study asé, ibá fura ere bútore. Kuran ar hádisor maze mani ejmali toror uore shortcut zin diye scientific zinis, inottún mani niyalai niyalai ore mani fura science aizagoi niyalaile. Te añára musolman ókkolor bodnosibi, musolman ókkole in niyalai no fare, gair koum ókkole niyalai ore mani tara kamiyab ói giyé goi, fura duniyair maze mani tara uore uçí boi táikke, science cíki ore, science or uore study gorí. Tóile ebar mani gorí, والتين والزيتون. أقسم الله تبارك وتعالى بالتين وبالزيتون. Hóde Allaye hóde والتين والزيتون mani tinor kosom, zaitunor kosom. Son goródde. Tinor kosom, zaitunor kosom. Allaye tin edde zaitun loiyóre kosom háiye de kiyólla? وهو التين الذي يؤكل والزيتون الذي يعصر، وكلاهما من الثمار المشهورة في أرض فلسطين في بلاد الشام. Hóde tin edde zaitun ki añárattú bari yián sina no forer? Tin zibá asé íba zará to Arob decór mazé asé, ítara to practical hár edde dehér, siner. Zará Arob decór mazé nái, zará oinno decór mazé asé, zeçé niki tin nái, supermarket tarketor mazé Arobottún zailé faiba, ar noóile ene ammatan, Normally fa no za. Añára decót tecót no dekí. Fúinni de bos. E fonná foijjí de fúinni de. Tóile yíanor motolob óiye de ki, tin óiye de, añárar decót dhuñr gula asé de, e dhuñr gular dhoilla. Tinor mazé yó de mani dhoilla bo dhoilla táibo, añárar zeilla niki am, am hoite am, amor bútore hoto dhoilla am nai né, hoto varietyr am asé, hoto dhoilla am asé. Tinor bútore endilla táibo, kintu thím zibá niki gula asé, íba óilde dhuñr gular kisímottún. Añárar decót dhuñr gula, Arob decót tin. Te Arob tin ibá moza, miçá beci. Dhuñr gula eddur miçá no. En ten óibo deri, becittú beci eddur bec kom. E dhuñr gular dhoilla. Toi hoóde tin wa zaitun. Zaitun óiye de, zaitun ó de Arob decór gula. Añárar ikkar maincé ó de Arobottún zaile sinibo, no zaile no sinibo. Zaitunor English óiye de olive, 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 olive. Olive abar añárar decót zolfai asé de, zolfairé yó olive hoó. Añárar decór mazé, murar mazé zolfai asé de, zolfairé yó olive hoó, kintu zolfai ar de zaitun ek, giya zaitun ek no. Zolfai hóro añárar decór ibá, ibá ekka size dhoóñr. Zaitun zibá asé ibá size sóñço, ekkána hoc hoc mikká. Te ei zaitunor tel niyole, zaitun ibá ene gula há. Te añárar decót zolfai ziín asé, kintu murat fadi bete ene há de, hóro há fán. Ínottú tel tel niyala, te inte no dekí. Kintu mozar mazé yó bec kom, uba hóro, ibá ekkána hoccá hoccá mikká, zaitun. Tóile tin edde zaitun, وكلاهما من الثمار المشهورة في أرض فلسطين في بلاد الشام. Cam hoó de, age Cam ziyán hoitó, yían ehónor zobanar Siriya, Lebanon, Jordan, Jordan mani Urdon, ar Folostin. Folostin hoite Israil. Ehón to Folostin nai hoile yó sole. Folostin gura Israil hái félaiye to. Toi ehónolla bóli ore Folostin mani Israil. Israil Folostin. Ín óilde, ín beggúnore milai óilde Belade Cam. Arde Folostin, mani main Folostin ziyán asé yían, ehón main Israil. Yar ei fura Camore milaiyóre hás gorí Folostinor mazé ziníc ín ki fa, tin edde fura Camor mazé to asé de asé, hás gorí Folostinor mazé beci asé, e tin edde giya zaitun. Min samaril mochhura, beci famous fruit or bútore Folostinor. Belade Camor, Cam mani country, te iya Urdon, Siriya, ei Urdon mani Jordan, tar bade Siriya mani Suriya, ei Lebanon, Folostin, Israil, ín to mani Britice azadi di zargói de, eçe na border, border. France de Britice mani dec hóndo hóndo gorí di giyé goi de, ín yar age ekkán accíl, beggín milaiyóre, beggúnore Cam hoitó. والتين هو الشجرة المعروفة وكذلك الزيتون. وأقسم ربنا جل وعلا بهاتين الشجرتين لكثرة منافع شجرهما وثمرهما. Hode tin, ebaile tin edde zaitun óiye de, hás gorí Arob dec ínolla bóli ere beci mochhur gas, mochhur fol, fol mani gula. Tin gas, zaitun gas, tin gula, zaitun gula, ín beci mochhur gula, mochhur gas. Allaye e duni gas loiyóre, yáto duni gula loiyóre, añárar decór mazé am, haththol, am gas, haththol gas. Te ei duni gula loiyóre zaitun edde tin, iba zaitun hoite, tin hoite gasor namo zaitun edde tin, shojoratul zaitun, shojoratul tin, cúde tin hoile gas ó goli ai zagói, ya gula óli ói zagói. Allaye ín loiyóre mani son goijjé de kiyólla, aksama mani son goijjé de. Hode ínor gula edde gasottún beca beci maincé faida hásil gorí fare. Inor gas loiyóre yó beci faida hásil gorí fare, gula loiyóre yó beci faida hásil gorí fare. Gula hái fare, gulattún tel niyalai fare, direct gula hísafe hái fare. Gase inore mani dargua hísafe, lahori hísafe estemal gorer, yáto gór duar bañdé dere estemal gorer, en eriya. ولأن تواجدهما في أرض الشام، ولأن تواجدهما في أرض الشام والتي بعث فيه عيسى بن مريم عليه السلام. Hóde e duni gula iín ar hoçé fa, arze Cámor mazé fa. Cám hoiyé dé e sair dec beggín milaiyóre. Ér bútore main headquarter ziyán asé yían óilde Folostin. Siriya óite cúru goríyore Israil foijjonto, Israilor nam, Israil mani Folostin, Folostin foijjonto yían fura belade Cám, mani Cám dec, ér bútore main head ziyán asé, capital city, capital city óiye dé Folostin. Agor hísabe, ehónor hísabe no. Hóde e dunúa tin edde zaitun beladu Cámor mazé fa za, ar ze beladu Cámor mazé Hozorot Isa alaihissalamore yó Allah pake ki goijjé? Nobi edde rosul hísafe Allah pake di felaiyé. Arze Cám yían óilde ambiya ókkolor zaga. Hozorot Ibrahim alaihissalam óite cúru goríyore Hozorot Isa alaihissalam foijjonto beca beci nobi rosul ókkol aiccé Cámor mazé. E Folostin, Siriya, yían e dec ín beggín milaiyóre. Eçé ahéri nobi ziba óiye, ahéri rosul íba óiye dé Hozorot Isa alaihissalam. وقيل قد خص التين بالقسم لأنها فاكهة مخلصة لا عجم لها، وهي شبيهة بفواكه الجنة. Ar baáz mufassirin hozorate hoiyé dé ki, hóde tin, Allaye tin, wa tini hoiyére tinor kosom, tinor kosom hoiyére, tin loiyére kosom háiye dé kiyólla, hóde tin zibá asé, íba óiye dé فاكهة مخلصة لا عجم لها. A fruit that is pure and has no seed, has no seeds. Hóde tin hóde íba en uggúa gula, zibá niki pure, pure mani háles, mani zibár mazé honó nuksan nái. Pure mani zibár mazé honó nuksan nái, ar íbar bútore ki nái? Dana nái. Honó uggúa gular mazé zodi háibar cómot mazé bútore zodi dana fore, dana íba zodi atot hoóñr fore, yáto bútore zodi góli zagói, dana ozom no, kintu tin endilla no. Tin háibar cómot mazé dana hoóñrot no foribó, ar dana mani gila no zaibo. Dhuñr, añára dhuñr gula asé de, dhuñr gular bútore hodin guri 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 dana dhoilla nái né, eçé tin ó endilla ar yó de. Ene dhoóñr dana nái, dóro cokto dana nái. En baáz mufassirin ókkole hoiyé dé hotá. وهي شبيهة بفواكه الجنة. E mufassirin úne hoódde ki, hóde ar tin zibá asé íba jonnotor gulagala ókkolor bútottún mucabehat raké de uggúa gula. Jonnotor mazé Allah jonnoti manúic ókkolore gulagala dibo de, éçe bútore tin zibá asé íbar dhoilla guló éçe dibo. Mucabaha mani húbuhú jonnotor gula no. Jonnotor mazé insanore Allaye ze gulagala fruit dibo, ín loiyóre mani mucabehat raké de. Endilla dehá za de, endilla gula. Tin. Tinor dhoilla gula éçe jonnotor mazé Allah pake jonnoti ókkolore dibo. وخص الزيتون بالقسم, ar zaitunore hás goijjé, kosom goijjé de, Allaye kosom háiye de, sóon goijjé de, kiyólla hoilé, لكثرة منافعه وكونه شجرة مباركة. Zaitunottún beca beci faida hásil gore maincé. Zaitunor mazé beca beci faida asé, ar mubarok gas. Mubarok mani borkot ola. Zaitun gas óiye de borkot ola. وهو ثمر. Zaitun gas borkot ola mani zaitun ziba gula dóre, gula íba maincé há. ودهن يصلح للاصطباغ والاصطباح. Hóde ar zaitunottún ze tel niyole, tel, zaitun tel. Zaitun tel ín, ín loiyóre salon rañdí fare. Añára urí tel di, badam tel diyóre salon rañdí diya, sunflower oil diyóre, palm oil, ín loiyóre salon rañdí de. Hóde endilla zaitun tel loiyóre salon rañdíyo fare. Istibag mani salon banon. Yáto salon hísafe estemal goríyore hoón. Istibagor mazé duniyan mani. Ekkán óiye de tel íba, tel hísafe use goríyore salon rañdon, mas gusto rañdon, sobzi tobzi, añára zeéndilla salon rañdí endilla. Ar uggúa óiye de direct telore salon hísafe ruti burai buraiyore direct tel hoón. Telor mazé ruti burai buraiyore hoón. Zaitun tel loiyore ruti ene edduror mazé zaitun tel hoddar mazé, fiyalar mazé dhali, ruti tura burai buraiyore edduror mazé hái fare. والاصطباح, ar óiye de zaitun telore serakor mazé añára kerasin tel diyore serak zalai de, endilla zaitun tel loiyore serak zalai fare. Hodin faida. وقيل أن المراد بالتين مسجد دمشق وبالزيتون مسجد بيت المقدس، أو المراد المكان منابتهما، يعني بلاد الشام. Ar baaz mufassirin ókkole hoiyé de ki, tin, والتين, tinor kosom, tin mani óiye de mosjide Dimashq. Dimashqor mazé ekkán dhoóñr ekkán mosjid asé. Mosjid, Jame Mosjid. Tinottú murad óiye de Dimashq, Dimashq óiye de Suriyar rajdháni, capital city. Siriyar capital city, Suriyar rajdháni, yián, Dimashq, Dimashqor yián Jame Mosjid asé, tinottú murad óiye de Dimashqor Jame Mosjid. وبالزيتون, zaitunottú murad óiye de Mosjide Baitul Mokdes. Añárar hotár mazé Mukaddas, Baitul Mukaddas en hoó deri. Folostinor mazé ziyán Baitul Mokdes asé, Mosjide Aksa, zaitunottú murad yián. Yáto أو المراد المكان منابتهما، يعني بلاد الشام. Yáto mosjid e duniyan zodi mani no loile zaga duniyan. Siriya, Dimashq, eta arze Folostin. Kiyá arze Folostin edde Cam, Siriya, inor mazé ki uçé? In óiye de zaitun edde, ei tinor kéti óde main zaga. Tinottú murad Cam, Siriya, zaitunottú murad Folostin, ehónor zobanar Israil. Folostinor mazé zaitun beci ó, Siriyar mazé ki ó? Tin beci ó. Tóile والتين والزيتون or motolob yá tin sair dhoilla ói no zagói. Foila ek dhoilla óiye de, foila ek dhoilla óiye de tin edde zaitun gula. Tinor kosom, zaitunor kosom, yáni tin gula, zaitun gula, inor kosom. Allaye kosom goijjé de. Dui lombor mazé óiye de, tinottú murad óilde de Dimashqor mosjid, zaitunottú murad óiye de Baitul Mokdes, Folostinor Mosjide Aksa. Yiánor motolob óiye de Dimashqor Jame Mosjidor kosom, Folostinor, zaitunottú murad Folostinor Mosjide Aksar kosom. Tin nombor óiye de ei zaga duniyanor. Tinottú murad óiye de Cam, Siriyar kosom, Siriya yián mazé tin beci uçé, tinor kéti beci ó. Ar zaitunottú murad óiye de kiyór kosom, ei arze Folostinor kosom, Folostinor mazé zaitun gas beci uçé. Etolla. Tóile te ziyán óibok, arekkán zinis asé de ki, Tin, zaitun. Tinottú murad, zaitunottú murad gas. Yáto tin gas, yáto zaitun gas. Yáto tin gula, yáto zaitun gula. Yáto mosjid, Dimockor mosjid, yáto mani Folostinor mani Mosjide Aksa. Yáto Siriyar elaka, eçe tin keti beci de tolla, yáto Folostinor elaka, eçe zaitun beci de yián, sair dhoilla óiye. Tóile yar baade óiye de, وقوله تعالى وطور سينين. Ture Sinin óiye de ki, وأقسم الله جل وعلا بجبل سيناء. Sinai, Sinai hoó de yá, Sinai, Mountain Sinai, Misiror kule Israilor loiyóre bazaiya, ziyán Sinai eçe dhoóñr dhoóñr far asé. Tur, Tur mani far. Sinin, sininottún asole Arobi lofzor sininor zibá niki lofzi mani asé, íba mani cúndor. Ture Sininor asoli lofzor mani óiye de ki cúndor, cúndor far, Tur mani far, mura. Sinin mani cúndor, íbar mazé gas gusala asé, kér kuñça asé, yíanolla bóli mani far íba deite cúndor lage. Te íba far mura yó íba, zibár mazé Hozorot Musa alaihissalame Allar loiyóre hotá hoil. Ture Sinin zibá asé íba. Ture Sinin, Sinai Mountain zibá asé, íba Israilor, Misiror ahéri, Misiror ekule Israilor border loiyóre. Te e Tur Sinin, Sinai far mura íbar kosom. وهذا البلد الأمين. وهذا البلد الأمين. Ar Allaye hoó de ki, e amon amanola, ze cóorot maze peaceful city, baladil amin mani peaceful city, ze cóorot, ze townor bútore cánti ar cánti. Yián óiye de ki Mokka, e cóoror kosom. Tóile sairgán zinícor kosom háiye Allaye. Ze cóoror mazé huzur sallallahu alaihi wasallamore Allah pake nobi banaiyóre di feçáiye. Ze cóorot mazé, وأقسم الله جل وعلا بمكة البلد الحرام، البلد الحرام الذي يأمن من دخل فيه. Hoó de yián peaceful cóor kiyólla hoiyé Mokkare, cántir cóor, cántir town kiyólla hoiyé, Mokkar bútore zibá góle, zibá Mokkar bútore aiyé, íba ki ói zagói? Íba cántir bútore góli zagói. Íbar bútore ar baáror honó musibot no aiyé. Baáror musibot mani hoijja, hondhol, fosad, dóra dóri, íin eriya. Ducmana ducmani. وهو البلد الذي بعث فيه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ar Mokka hoó de yián en cóor de, ziyánor mazé Allah pake huzur sallallahu alaihi wasallamore foida goijjé, foida goráiyore, yar baade nobi hísafe nobuwot diyore Mokkar mazé ki goijjé, establish goijjé. Tóile sairgán zinícor són goijjé Allaye, Tin, Zaitun, Ture Sinin, ze faáror mazé Musa alaihissalamor loi hotá hoiyé, Mountain Sinai, Sinai Peninsula mazé zibá mountain asé, íbare hoó de Mountain Sinai, íbar kosom, ar óiye de Mokka cóoror kosom. Eçé ekkán mosola asé. Allah pak, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de ki, Allah óiye de Khalek, ar baki ziín asé, asman, zobin, insán, januar, baki ziín asé, ín beggín mokhluk. Allah pake zehón kosom háibo, són goríbo, mokhlukor nam dóri dóri ore són goríbo. Kiyá Allah ar uggúa nái? Allah uggúa. Íbar fuainna ar honikka nái, bakigún beggún mokhluk. Zehón Allaye Allar bondare kosom goríyore honó ekkán són háiyore honó ekkán hotá buzáibo, són goríyore honó ekkán hotá buzón mani yíanor mazé ar honó cók cúba nái. Yían ekkubare biccác olla 100% guarantee. Tóile Allah pake e thaimor mazé kiyóre Sóon goríbou, mohlukor nam dóriyoré sóon goríbou. Asmanor kosom, zobinor kosom, sañdor kosom, suror belor kosom, insánor kosom, tinor kosom, zaitunor kosom, faáror kosom, cóoror kosom. Mohluke zehón sóon goríbou yar uldha. Mohluke zehón sóon goríbou, hone holof háibou, en thaimor mazé mohluke hár nam loiyóre sóon goríbou? Allar nam loi. Allar 99yán nam asé. Allar 99yán namor bútottún zehóno ekkán nam loiyóre mohluke ki goríbou? Mohlukottú sóon gora foribóu. Mohluke areggúa mohlukor nam loiyóre sóon gorí nofaribóu, jaiz nái. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, "من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت." Honíkkattú zodi sóon gora forer, tóile sóon goró Allar nam loiyóre. Allah óiye dé mein nam. Yar baade baki 99yán ín Allar sifat. Rahman, Rahim, Khalik, Razik, Malik. Endilla zedún asé, ín beggín loiyóre, entu zehóno ekkánor nam loiyóre ki goríba? Rahmanor kosom, Rahimor kosom, Khalekor kosom, Razekor kosom. Sóon goró. Allar 99yán nam beggínottú zehóno ekkán loi sóon goró. Lekin mohluk, sañdor kosom, belor kosom, Allaye zibá mohlukor kosom gorér íba bondalla jaiz nái. Etolla Allar nobiye hoódde, zodi kosom goille Allar nam loiyóre kosom goró, ar noóile suf gorí táko, kosom nogoró, mohlukor nam noloiyó. Kiyá? Hoódde zehóno kiyá mohlukor nam loiyóre zodi sóon goille, manúic íba kiyór guná ó? Manúic íbattú círikor guná ó. Allaye sóon goríbou mohlukor nam dóri, zehóno mohlukor nam dóriyóre, insán ók, oinno kessú ók. Zehón insáne sóon goríbou, mohluke sóon goríbou, areggúa mohlukor nam loi nofaribóu. Íbattún dairek Allar nam loiyóre sóon gora foribóu. Allar 99yán nam asé, entu zehóno ekkán lo, Allar kosom hoó, Rahmanor kosom hoó, honó osubida nái. Tóile sairgán kosom ekkubare fúañra háiye diya. Tinor kosom en hoiyóre ói zaito goi, zaitunor kosom en hoiyóre ekkán ói zaito goi. Allaye sairgán lagatar sóon goijjé. Añára manúic ókkole sóon goille uggúa manúicoré bera háñthi gorí biccác dibálla, kiyó Allar kosom, kiyó bondar kosom, giyar kosom en nohó né. Ar hodúggune ki hoó, ekkána uibáre gom gorí biccác zahán, zibáre sóon gorí óre fúna forer, walla, billa, tilla, ekkuare lagatar tinnán gorí félaiye. Walla yó sóon, billa yó sóon, tilla yó sóon. Tilla hoó yáto talla hoó. Tiníyan sóon, tiníyan lagatar mazé goijjé, fúnoinnattún ki aigiyé goi, biccác aigiyé, ibá misá hotá nohoibó ar. Ibá zehón eddúr lamba sóon gorí faijjé, ibá ki nohoibó? Ibá misá hotá nohoibó. Tóile yían dila Allaye yó bonda ókkole gom gorí biccác goré fán, Allaye yá sámmottú hotá ziín hoibó, sóonor baade, sóon gorí baade ziín hoibó, iín matár mazé, demagor mazé, dilor mazé, kolobor mazé mur gorí golaile fán, gom gorí biccác goré fán, ekkuare lagatar mazé hoán hoi félaiye dé sóon, sairgán gorí félaiye dé ek thánot. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Tinor kosom, zaitunor kosom, Tur faáror kosom, Mokka cóoror kosom, amonor cóoror kosom, peaceful cóoror kosom. Tóile ebar sóonor mosola yían arekkána gorí aiyí. Honó uggúa bonda, honó uggúa insáne zodi Allar nam sára zodi oinno kiyór nam loiyóre zodi ki goré? Sóon goré. Hás gorí Bollywood filimor mazé ziníc ín beci dahá. Bollywood filim ítara yián kucíc goré dé, Hindu ókkolór ze, Hindu dórmor ze akida asé, ze biccác asé, ze faith asé, yián duniyair mazé spread goríbolla filimor medium loiyóre beci kucíc goré. Hálake musolman ókkolólla iín mani complete cirik ói zagói. Bollywood filim zará soó, éçe beci issá dekíba. Tere sor ki kosom, tor matár kosom, tere kosom, tor kosom, maar kosom, bafor kosom, báiyor kosom, bóinor kosom. Iín ki goré dé? Ítara dórmo mutabek, ítara Hindu dórmo, Hindu dórmor late ín honó osubida nái. Ítara Hindu dórmo ibáre prosar goré, filimoré ki banai, medium banai, wosila banai. Musolman ókkolólla ki ói zagói ín? Musolman ókkolór akidar, imanor uldho ói zagói. Filim saiyé, filim de ín mani, filim hoóde ibá eggúa eén zinis, zodi nizor dile mone háçe ín sonór fúañti fúañti demagor mazé góli zagói. Uggúa manúice filim saiyé, íba mosala masala iín nozané, Kuran hádisor mosala nozané, hálake musulman. Íte buçúr gorí honó hotá hotár mazé tere sor ki kosom hoi félaibo. Tere bap ki kosom, tere ma ki kosom, mere bap ki kosom, mere ma ki kosom, mere bhai ki kosom, mere bacce ki kosom. Fuar matár mazé át diyóre son goré, ín ei Hindu ókkolór akida ín. Fuar matár mazé át diyóre hondila son? Ma bafe fuaindór matár mazé át diyóre íba hondila son? Son óiye dé, kosom gorón óiye dé, cúde Allar nam loiyóre, Allar 99 nam asé, kintu ze honó ekkán nam loiyóre kosom goró, son goró. Fuar matár mazé, bafor matár mazé, mar matár mazé át diyóre, ín to Hindu ókkolór akida, Hindu ókkolór dórmo ín. Etolla ehón te masalan mobail áte áte ói giyé goi, filim, drama, dhoilla bodhoilla video clip ehón available ói giyé goi. Ínoré to har nosaiyó en hoilé to hono bañdí ráki fare de zoban íba ar nái. Lekin mosala ín zana foribó. Ar noóile Islam dórmor musolman ói baade yó Islamor hélaf, imanor hélaf, gair koumor akida bútor góli zaiba goi de buzí dóita no faribá. Cirik guná gorí félaiba, kobira guná gorí félaiba de buzí dóita no faribá. Zodi mosala masail no zainle. Etolla mosala óiye de ki, Allaye zehón Kuran Córifor mazé zaga zaga kosom háiye de mohlukor nam dóri dóri ore. Kiyá Allaye mohlukor nam dórile har nam dóribo? Allah to eggúa. Mohluk zara asé, hás gorí mohluk óilde insán, januare, goru sóle ki kosom háibo né, ítara hotá hoi zane né? Insán edde jin, jin to hono añára suge no dekír, añára dekír de insán ede. Insáne kosom háibo, son goríbo, Allar nam loi, Allar 99 nam asé de, ze hono ekkán nam loi ere son gorí faribó. Yar baade oinno mohlukor nam dóri ore insáne son gorón háram. Zodi honókiya son goille íbattu kiyór guná óibo? Círikor guná óibo. Íbare hoó de círke asgor. Círikor guná óibo. Círik mani honó uggúa mohlukore Allar loi borabor gorón. Tuáñrttu Allar nam dóri son gora foredde, zehón mohlukor nam dóri son goijjó, tóile mohluk íbare Allar zagar mazé loi zai diyó. Yíanor motolob óiye de círik. Círikor mani Ingrazi óilde companion, borabor gorí don. Tóile e sairgán kosom, sairgán lagatar son gorí ore Allaye ki hoitó sar? Ehón aiyér de ebar insánor hotá hoilam de, insánore Allah pake dui categoryr mazé borat goijjé hoilam de. Ei dui category yían buzar de. Añárattún fakka fakki biccác ói yíanor uore amol gorí fari fán. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Allah pake hoó de ki, hoó de añí insánore beci cúndoijja design loiyóre ki goijjí, toiyar goijjí. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Takwim, structure, banawot, design, style. Hás gorí design style ottún aró structure, banawot, bodyr ze banawot asé, bodyr ze structure asé, yíanor nam óiye de takwim. Ahsan mani beci oi qualified, smartly, smart torika loiyóre, smart mani ahsan ibá adjective or superlative degree. Yáttun aró ar cúndor, yáttun aró ar gom, yáttun aró ar smart ar nái. Endilla ahéri dorojar smartness, ahéri dorojar mani qualified, uggúa bodyr structure toiyar goijjé insánore Allaye. Fura biology goilla ayat ibár mazé. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم mazé biologyr ze zoology asé, zoology mazé, zoology mane januar, insán, januar beggún goilla. Ére bútore ze Homo sapiens zun asé insán, fura insánor biologir branch furafuri goilla, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Fura biology goilla. Human bodyr biology. Human bodyr biology, ebar human bodyr biology zehón foribá, insánor demak, demak hottó dhoóñr, hodin demak, demagor ekkán mesal di. Allah pake zeto dhoilla mohluk toiyar goijjé, species, ínor bútore zin to añára no dekír, zin to Kuran hádisor mazé zin asé, zin añára no dekír. Scientifically zin dahá zar insán edde januar. Insán edde januar scientifically ek. Zoologir mazé insán januar beggín goilla. Botanir mazé gas gusala. Tóile insán e januaror mazé zaiyóre insán hoóde íbare Allah pake cúde demak diyé dé, zibáye ze demage fíkir gorí fare. Ze demage fíkir gorí fare, fíkir goré dé yían muke express gorí fare, boyan gorí fare. Boyan mani express gorón. Demage ki fíkir gorér, muke yíanoré hoói don, zahér gorí don. Yían, e quality yían cúde insánottún asé dé. Oinno honó januarottún nái. Oinno honó januare zodi matár mazé honó ekkán zodi kiní gorí zodi báfiyo, muke íbaye, muke yían word by word ki express gorí no fare. Wá wá, eñ eñ, me me, endilla gorí fare dé bos. Buzá no za. Kintu insáne word by word, letter by letter, alphabet by alphabet, engorí ore ki gorí fare? Express gorí fare. Meaningful word estemal gorí, use gorí ore. Insánor sobse kúbsurot óilde demak. Demak hár ek jandar, hár ek januarore Allah pake diyé, lekin insánor sobse beci qualified smartness, smart demak diyé Allaye. Ar honó januarore no de e demak yían. Yar bade body structure só, suk keéngorí fit goijjé, nak keéngorí fit goijjé, han keéngorí fit goijjé, dat keéngorí fit goijjé, uñth keéngorí fit goijjé, át keéngorí fit goijjé, fura body théng foijjonto, théngor talla foijjonto, matár sul óite théngor talla foijjonto. Eçé cúndor nái de, aib dóri fare de, endilla honó ekkán ki nái? Insánor bútore nái. Aññí ya garir mazé accident óiye de, keñlor mazé duk faiyé de, uzu ói tíai no farir, niuri no farir, e wheelchair or mazé boi boi ore nomaz forir. Aññí ena buzir. Keñlore age beha goittám de. Ya beha gorí no farir de yían hottór mani ekkán niyamot, yían ya buzir deri, yar age no buzi. Tóile insánore ze cúndoijja body di, jisim diyére Allaye toiyar goijjé, insánor jisim tamam mohlukor mazé sobse kúbsurot, sobse beautiful body, insánor body. Íba morotfua ók, maiyafua ók. لقد أوجدنا الإنسان في أعدل خلق وأفضل صورة، فهو تام الخلق، متناسب الأعضاء، منتصب القامة، لم يفقد مما يحتاج إليه ظاهرا أو باطنا شيئا. Allah hotá yián hoódde. Allaye hoódde aññí insánore endilla, endilla body diyóre toiyar goijjí de, zibár mazé tammul khalq, complete designed, complete qualified, completely beautiful structure body, body di. Hode zeçé aib dóribor honó kessú nái. Aijja yiántu homi óiye, yiántu unafura óiye, yián arekkána gorí endilla gorí dile arekkána bála óito. Endilla insánor gaar mazé endilla aib dóribor ki nái? Beggínor ekkán ki asé? Ekkán measurement, ekkán volume borabor fit asé. Isaac Newton ekkán hotá hoil. Isaac Newton óilde physics or baf, father of physics. Gravity, zibáye gravity invent goijjé. Isaac Newton, scientist ókkole to Allah Húda no mane, awal cai. Manileyó túramura kiyó kessú mane ar kessú no mane. Hoggúa saintis, duwá uggúa saintise Allah Húda mane. Ar beci issá saintise Allah Húda no mane. Isaac Newtone ekkán hotá hoil. Íba awal cai mani God no mane, Allah no mane. Dui lombor mazé íba yá ekkán hotá hoiyé de, zodi God táke, mani Allah zodi táke de óile, hode Allah ki óibo? Dhoóñr uggúa mathematician óibo. Kiyá? Hode universe ot maze zedún zinis asé, measurement or baáre, mathematics or baáre honó zinis nái, beggúnor hísab kitab asé. Universe mani kayenat, fura kayenator maze zedún zinis asé, hár ek zinisor mathematics perfect, measurement perfect, volume perfect. Ar noóile ki óito? Tara uggúa loi uggúa bari hái dóngco ói zaito goi. Duniyai etodine hobar dóngco óito, ar uggúa tara loi zai zaiyóre bari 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 hái háiyore. Gravitational force di uggúa uggúa loi dure raikké. Ei hotá yián hoódde. Mutanasibul tammul khalq, mutanasibul aza, muntasibul qama. En body diyóre Allaye insanore toiyar goijjé, ahsanul taqwimor motolob óiye de ki? Mafor body. Nak, uggúa insanor nak, suk, gal, han, íbar uggúa ki asé? Maf asé. Mafottú zodi ikkíni gorí dhoóñr óileyo alok gorí dehá za manúic íbar nak dhoóñr, manúic íbar suk dhoóñr, manúic íbar han dhoóñr, manúic íbar uñth dhoóñr. Ekkána gorí sóñço óileyo manúic íbar suk sóñço, han sóñço, nak sóñço, uñth sóñço, át sóñço, théng sóñço. Beggúnor borabor borabor maf asé. Éçe unnic bic zodi honó insanor óile yián alok goríyore dehá za. Yián aifói zagói. Dhoóñr óile, sóñço óile, ze honó ekkán part. Etolla hoódde furafuri bodyr uggúa ki asé? Fura measurement uggúa mani correct uggúa ki asé? Volume asé, maf asé. Endila bútoreyó, zahiri ziín maincé suge dekér, bútoreyó, bútoror mamlar mazé hás gorí physical ziín asé, eçé bútore dil asé, demak asé, holiza asé, folana asé, dosana asé, ín óilde practical. Ar bútoror batini zinis arekkán óiye de akol, faham, understanding power, knowledge, wisdom, iín Allah pake diyé de cúde haré? Insanore. Oinno honó zanuarore no de zinis. Computer ze insane computer toiyar goríyore ze duniyaire ekkán noiya ekkán dicá diyé, noiya ekkán mani duniyai daháiye insane, iín goijjé hone? Demak, bútoror batini ziníse. Computer demakottún aró doón no, uggúa manúicor demakor mazé ho lak, ho miliyon computer goillé eçé. Tóile hóde zahiri batini duniyan, akol faham, understanding, knowledge, wisdom, iíno batini zinis, ar zahiri óilde physical body, iín duniyanore milaiyóre Allah pake ahsan takwim, beci beautiful body loiyóre ki banaiyé? Insan banaiyé. Beci smart body loiyóre ki banaiyé? Insan banaiyé. Summa radadnahu, insanor mazé eçé cúdu musolmanor hotá no saiyó ya, Allah pake insan en hoiyé de. Insanor mazé eçé Mog, Borma, Christian, Yohudi, Musolman, Hindu, Buddho beggún goillé eçé. Fura duniyar insanor hotá. Summa radadnahu asfala safilin. Insanore best body diyóre, smart, qualified body loiyóre to Allah pake insan toiyar goijjé. Yar baade insanore abar kiyót felaiyé? Summa radadnahu asfala safilin. Illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. E dunuwa ekku fúañti fora foribó, ar noóile buzá no zaibó. Yar baade foila to insan toiyar goijjé. Yar baade insanor criteria borat gorí diyé. Hoduggún gom insan, hoduggún hóraf insan. Summa rodadnahu asfala safilin mani en hóraf manúic insánor bútore zun ebbere hórafir ebbere ahéri dorozar mazé foóñiccé. Allah pake Kuran Córifor mazé hoódde ki, insán zodi hóraf zodi ódde ói tákile januarottún aró hóraf ói zagói. Ulaika kal an'ami bal hum adal. Insán zehón hóraf ói zagói, januaror dhoilla ói zagói, bal hum adal, yáto januarottún aró beci gumra ói zagói, beci hóraf ói zagói. Etolla hoódde, summa rodadnahu asfala safilin. Asfala safilin óiye de nisor ebbere ahéri dorozar nise. Jahannamor mazé háñt tobka jahannam zodi táke de óite gele ahéri dorozar nisor jahannam ziyán asé, yían óilde wail. Eriyó insánor mazé yó endilla hórafor tobka, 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 tobka asé, ze ebbere ahéri tobkar hóraf ze insán, íba ahéri tobkar jahannam ziyán wail asé, yíanor mazé foóñsibo. Hóde insán to banaiyé cúndoijja bodi di. Insánore abbar dui dhoilla borat goijjé de ére bútore hoduggún ebbere ahéri dorozar hóraf. Illalladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun gairu mamnun. Ar hoduggún ahéri dorozar gom. Ar hoduggún asé de hondilla, zará iman ane Allar, Allar Rosulor uore, ar bála bála ham gore, ebadot ókkol gore, amole suale gore. Amole suale mani bála ham, Allah, Allar Rosule hókum diye de endilla ham gore. Ítarar Allah pake ítarare endilla bodola dibo de, ajor mani bodola, sowab mani bodola. Ítarare Allah pake endilla inor bodolar mazé endilla zinis dibo de, zin no furaibo. Gairu mamnun, zin no furaibo. Asfala safilin buzo, faraddahumullahu jalla wa ala fi asfali safilin, ay asfalin nar, wa huwa mawdi'ul usatil mutamarridin ala rabbihim subhanahu wa ta'ala, aw akhlaqiyan fid dunya hatta asbahal qawmul ardal. Hóde hórafor íba dóro age. Insánor bútore ba ahéri dorozar hóraf ói zaibogói. Duke, dui dhoilla borat goijjé de ére bútore, yíanor motolob óiye de, jahannamor ebbere ahéri dorozar mazé foóñsibo manúic ún. Kiyá? Ítara duniyair mazé ahéri dorozar guná goijjé de tolla, ahéri dorozar burai goijjé de tolla. Wa huwa mawdi'ul usatil mutamarridina ala rabbihim subhanahu wa ta'ala. Ítara duniyair mazé Allar naformani goijjé, guná goijjé de ki, ahéri dorozar hóraf guná goijjé, cirik goijjé, zulum goijjé, nahok goijjé. Etolla ítara jahannamor mazé hoçé foribó, ebbe tolar gánor mazé foóñsiboi. Yáto akhlaqiyan fid dunya hatta asbahal qawmul ardal. Yáto duniyair mazé koumin mani borbad zaite, zaite, zaite akhlaki toror uore duniyair mazé yó ebbere ahéri dorozar hórafor mazé gona zaibo. Cudkur, guckur, zenakur, córabkur, beimani, zeto dhoilla burai asé, manúic únor bútore burain biyaggín fa zaibo, yar bade duniyair mazé yó ahéri dorozar foñsa óibo, manúic únor honó izzot, kodor kessú no táibo. Duniyair mazé yó foicá tákile tók, foicá no tákile no tók, yían alada metar. Lekin akhlaki toror uore ahéri dorozar foñsa óibo manúic ún. Ar uggwá óiye de, illalladhina amanu, gom manúicor íba hondilla óibo, falahum bidhalika fil jannati al manazilul aliya. Zará iman aníbo Allah, Allar Rosulor uore, amole suale goríbo, bála ham goríbo, ebadot goríbo, guná no goríbo, ítarallá, ítarare Allah pake en niyamot dibo zin furafuri nái. Yíanor motolob óiye de, fil jannati al manazilul aliya. Ítara jonnotor mazé ekbare uoror jonnot, uoror jonnot mani Jonnatul Firdaus, éçe ki óibo, zaga faibo. Wal lazzatil mutawafira wan naimul mutakasira fi abadin la yazulu wa naimun la yahulu wa akluha daimun wa zilluha as-sawabud daimu gairul maqtu anhum abadan. Ítarare Allah pake éçe kúci, moza, niyamot, Iín endila dibo de ziín no furaibo, furafuri nái jonnotor hotá. Tóile ya insán, Allah pake foóila hoiyé de ki, sairgán kosom háiyore Allah pake hoódde aññí insánoré mohluk banaiyí de ér bútore sobse best body di, sobse beautiful body di, sobse smart structure of body diyóre toiyar goijjí insánoré. E insánoré abbar ki gorí di? Dui borat gorí di. Hodúggún ebbere hórabir ahéri tobkat, ar hodúggún gomor uoror tobkat. Hórabor ahéri tobkat ún akhlake yó hórab, gunágar ó, duniyair mazé yó fóñsa, ahérator mazé yó jahannamor ahéri tolar mazé foóñsiboi. Jahannamor tola mani buijjó né? Jahannam zodi tobka tobka óile brick field, it bana de brick field. Kuccólor sula no dekó, kuccólor sula mur mur. Oin zala de, oin uoror inor mazé oin zala de, oin uçé de, lekin main oin zala de nise gañra ziba asé ibat. Jahannamor mazé yó main oinor zaga ziyán niki nise ziyán wail asé yíanot. Éçe dile éçe mani háir nái ar. Étolla hoódde ki, hóraf unor duniyair mazé yó mani ítarar ebbere ahéri fóñsa duniyai mani e guná goitté goitté in Allah, Allar Rosulor nozdikor mazé ere. Tóile ahérator mazé yó hoçé foribó? Jahannamor ebbere ahéri kuccólor sular ebbere tolar mazé zeçé oin zalar éçe wailor mazé foribó. Ar eggúa óiye de, íba hóraf fua, gom óiye de hondila, zará Allah, Allar Rosulor uore iman aníbo, ei imanor uore amol goríbo. Allah, Allar Rosule zendila hoiye endila. Háramottú basito hoiye de háramottú basibó, hálal goitto hoiye de hálal yían goríbo. Ítarare Allah pake en niyamot dibo jonnotor mazé, en niyamot dibo, en bodola dibo, en suwab dibo, suwab mani yó bodola. Hóde jonnotor mazé ítarar niyamot ín eçé ar ki nái, furafuri nái, abadul abad jari táibo. Insán, abar insánor criteria dui dhoilla. Abar añára honnúat foijjí yían añárar zimmadari. Allaye to Allar nobire Kuran diye, Allar nobiye Kuran añárare fúnai diye, añárare foóñsai diye. Añára Kuran ín fori, kiyó forir, ar kiyó foriyóre buzir, ar kiyó buzáidde, tuáñra zará Kuranor mani no foró, tuáñra añárattún fúniyóre buzor. Yar baade añáre aññí, tuáñre tuñí, añára añárare hon criteria mazé raikkúm, hon borator mazé raikkúm. Ki asfala safilin, jahannamor nisor tobka zadi íbar mazé nizore raikkúm, náki amanu wa amilus salihat falahum ajrun gairu mamnun asé de, gomor ebbere uoror tobka Jannatul Firdosor mazé zaga ze, náki nizore nize lain íbar mazé raikkúm. Yián añárar zimma. Fama yukazzibuka ba'du biddin. Allah pake yar baade ki hoór? Allah pake endila clear gorí, lagatar sairgán son gorí, insánor mani gom edde hórafore boyan gorí di baade. Allah yar baade añárare ki hoór? Fama yukazzibuka ba'du biddin. Ayyu shay'in yukazzibuka ayyuhal insan. Endila cúndor gorí, endila detailly boyan gorí baade yó, baade tuáñrattún ar ki? Yar baade tuáñra ar ki loiyóre ki goríba? Dine Islamore, dinore, Kuranore, hádisore, Islamore ar keéngorí jútholaiba, ar keéngorí misá hotá hoiba? Kiyá? Huzur sallallahu alaihi wasallame zehón kafer ókkolore dawot dito, dawot dito, kafer ókkole kazzab dhakito, saher dhakito, kahen dhakito, ín misá hotá hoó de hoito. Etolla Allaye hoódde, eén cúndor gorí Allaye tuáñrare boyan gorí di baade yó kosom hái, sairgán lagatar kosom hái. Insánor mani akhlaki touror uore gom edde hóraf clearly boyan gorí di baade yó tuáñra ar keéngorí misá hotá, misá banaiba, iín sóiyi noó, eén hoiba. أي شيء يكذبك أيها الإنسان بيوم البعث والجزاء على الأعمال مع وضوح الأدلة على قدرة الله تعالى على ذلك. Allah pake ze kiyamotor din hisab kitab loibo, hisab kitab loi baade hisab kitab hínor maze gom óile gom, hóraf óile hóraf, bodola dibo, gom óile jonnotot dibo, hóraf óile jahannamot dibo. Ínore ar keéngorí misá en hoiba? Ar misá hoibar honó torika nái. Hotá óiye de yían, Allah pake endilla kiliyar gorí, sóon gorí óre baade insánore ze hóraf edde gom notija sóho boyan gorí di félaiye, éçe ar tuáñra júthlaibar, misá banaibar, iín hoódde misá en hoibar, cók cúba goríbar ar honó torika nái. Yíanor motolob óiye de, فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. Allaye hoódde, Allah ki ki noó? Allah ki ahkamul hakimin noó né? Ahkamul hakimin óile chief of justice. Zedukkún duniyair mazé judge asé, kazi asé, insáf goróinna asé, un beggúnor main power óiye de, head power óiye de hon? Allah. Kazi ókkolor kazi, judge ókkolor judge, hakem ókkolor hakem. Etolla hoódde ahkamul hakimin. Allah pak ki ahkamul hakimin noó né? Yíanor motolob Allah ahkamul hakimin ói hoiyé dé eçé ek zorra borabor ki noóibo, ikká de ikká noóibo, zeén zeén hoiyé endilla endilla hísab óibo. أليس الله سبحانه وتعالى الذي جعل هذا اليوم للفصل بين الناس بأحكم الحاكمين في كل ما خلق؟ بلى. حديث أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا: فإذا قرأ أحدكم والتين والزيتون فأتى على آخرها أليس الله بأحكم الحاكمين فليقل بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. Abu Huraira radiyallahu anhur rewayot, Huzur Abu Huraira radiyallahu anhu formadde, Huzur sallallahu alaihi wasallame formaiyé, Huzur sallallahu alaihi wasallame hoiyé, hoódde tuáñra zehón kiyá zehón sura At-Tin ibá zehón foriba, At-Tini waz-Zaitune zehón sura ibá zehón tuáñra honikka foriba, zehón sura furai zaibógoi, أليس الله بأحكم الحاكمين ibá surar ahéri ayat. Hoódde sura zehón eddúror mazé aiyóre furai zaibógoi, فليقل, tóile tuáñra ki hoó? بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. Hoódde yían tuáñra nizor torfóttun hoó. Allaye sual goijjé dé, Allah ki ahkamul hakimin noó né? Allah ki chief of justice noó né? Tóile añáráttu zuab diya foribó dé, بلى, ói, Allah ahkamul hakimin ói, Allah chief of justice ói. وأنا على ذلك من الشاهدين. Hoódde aññí yíanor mazé ki dir? Allah chief of justice, ahkamul hakimin ói de yíanor mazé aññí gowá dir. Aññí cáhed, gowá dir. Hoódde yían tuáñra بلى وأنا على ذلك من الشاهدين, yían tuáñra nizor torfóttun hoó. Kuran foribár cómot mazé zehón أليس الله بأحكم الحاكمين hoi sura Tin furai diba, yar baade nizor torfóttu ki hoó? بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.